Nangona iimanyano zeeTitshala zikholelwa kwelokuba iimpilo zabo kuquka nezabafundi zizakuba semngciphekweni xa bebuyela ezikolweni ngomhla wokuqala kwinyanga kaJuni, ngelithi Amaphondo asixhenxe awakakulungeli ukubuyela esikolweni kwiveki ezayo. Isithethi sesebe lezemfundo uMnumzana Elijah Mhlanga uthi le veki iza kusetyenziselwa okokuba zithi zivulwe izikolo babe ootitshala nabafundi belungiselelwe ukuzikhusela kwintsholongwane yecorona. Isebe lezemfundo lizibhebhethile ingxelo zokokuba liza kube lingekakulungeli ukuvulwa kwezikolo kwiveki ezayo kwibanga lika-grade 7 no-grade 12. Isithethi selisebe uMnumzana Elijah Mhlanga uthi baxolile indlela eqhutywe ngayo izolo kwezinye izikolo ngethuba kuthunyelwa izixhobo zokukhusela abafundi, ootitshala kunye nabasebenzi. Uthi amagosa aphezulu bekwiphondo laKwaZulu-Natal izolo eyeqinisekisa ukuba onke amalungiselelo ayaqukunjelwa. It was quite encouraging to receive images from different provinces with different activities, including the training of teachers on how to use the PPE material which they received in those schools and districts where the material was delivered. But we also saw activity in various schools where cleaning was taking place, where preparations for the reopening of schools were taking place. Uthi namhlanje amagosa aphezulu elisebe aza kundwendwela kwiphondo laseMpumalanga eyeqinisekisa ukuba zonke izinto zihamba ngokwamalungiselelo. Uthi yonke le veki iza kusetyenziselwa ekubeni kuthunyelwe izixhobo zokukhusela abafundi, ootitshala kunye nabasebenzi kwizikolo ekungekafikwa kuzo. Uhambise wathi akukho sikolo esiza kuvulwa sibe singakulungelanga.